Eşim ayva topluyor. Karşıda görünen Asar Kayası. Kolay gelsin aşkım. Nasıl ayvalar olmamış bu sene? Çok küçük olmuşlar. Eskiden çok kocaman oluyordu bunlar. Ayvalarımız pek güzel olmamış. Olsun. Bunun ayva reçelini yaparız. Reçeli çok güzel oluyor. Merhaba arkadaşlar, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Lokum kıvamında çok güzel, yumuşacık bir ayva reçelim oldu. Yapma aşamasına geçelim. Ayvaları 3-4 su yıkadım. Burada 4 kilo ayvam var. Soyup ve doğrayacağım. Ayvalarının karamaması için tencereme bir miktar su koydum. 1 yemek kaşığı kadar limon suyu koyuyorum. Ve doğradığım ayvaları bunun içerisine koyacağım. Şöyle dilimler yapıyorum. Dilimleri de minik kuşbaşılar yapıyorum. Şu çekirdeklerin bir kısmını ayırmak istiyorum. Pişerken içerisine koyacağım. Reçelime pembe kırmızı bir renk verecek. Göz kararı dilimler yapıyorum. Ayvadan dilim dilim kestim. Kabuğunu soyarak şu ortasındaki sert yeri de alarak küp şeklinde kestim. Çok küçük doğramıyorum. Çünkü çok küçük doğradığımda pişince erimeler olur. Tane tane çatalıma gelsin istiyorum. Doğrama işlemi bitti. Suyun içinde bile kızarmaya başladılar. Ayvalar zaten kararmıyorlar, kızarıyorlar. Suya ıslamasak bile olur. Parlak görünmesi açısından suya ısladım. Kabuklarını atmayacağım. İçinin çekirdeklerini ayıkladıktan sonra kabukları ve temiz yerlerini ayva sirkesi yapmak istiyorum. 1 litre suda yumuşayana kadar pişirmek istiyorum. Ocağa alıyorum. Ateşini harlı açtım. Kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşe alacağım. Şimdi tencereme bakıyorum. Ayvam harlı ateşte kaynamaya başlamış. Ocağını kısacağım. Kısık ateşte ayvalarımı yumuşayıncaya kadar pişmesini sağlayacağım. Kontrol etmek için tekrar bakıyorum. Suya girince bembeyaz oldular. Bir tane alarak çatalla kesiyorum. Gayet güzel yumuşamış. Kaynamaya başladıktan sonra 10 dakikada yumuşuyor. Ayvamın şekerli şerbetini hazırlamak istiyorum. Ayvam ve suyunu ayırdım. Suyum hiç azalmamış. Koyduğum gibi duruyor. Yarım litre daha su koymak istiyorum. 4 kilo ayvan vardı. 2 kilo şeker kullanacağım. İsterseniz şekeri biraz daha artırıp ya da azaltabilirsiniz. On bardak şekerimi koydum. Ocağımın altını yakıyorum. Ayvamın şurubu kaynamaya başladı. Yoğunlaşması için 10 dakika kaynatmak istiyorum. Ayvalarımın tane tane olması için içerisine limon suyunu koymak istiyorum. 10 dakikadır kaynayan şurubumuzu kontrol ediyorum. Bayağı yoğunlaştı. Şimdi buna ayvalarımızı ilave edeceğim. Bu yöntemle reçelimiz tane tane kıpkırmızı da bir renk alıyor. Çok güzel oluyor. Kaynayıncaya kadar harlı ateşte tutacağım. Kaynadıktan sonra da kısık ateşe alacağım. Şurubu da koyulaşıncaya kadar pişmeye devam edecek. İçinden çıkarttığım birkaç tane ayvamın çekirdeklerinden atmak istiyorum. Bu
çekirdekleri sonra kavanozlarıma koyarken içerisinden çıkartacağım. Renk vermesi ve kıvam vermesi açısından kullanıyorum. Hafif bir jöle kıvamı da oluyor. Ayva reçelim kaynamaya başladı. Ocağın altını kısıyorum. Kısık ateşte reçelim kıvam alıncaya kadar pişmeye devam edecek. 15 dakikadır kaynıyor. Köpüklerini de almak istiyorum. O zaman reçelim daha pırıl pırıl ve parlak olacak. Hafif rengi de dönmeye başladı. Bu halde kaynamaya devam edecek. Ayva reçelim gayet güzel oldu. Şimdi bunun şurubundan biraz alıp kıvamını göstermek istiyorum. Bunu biraz soğutacağım. 5 dakika daha kaynamasını istiyorum. Buzlukta soğuttuğum reçelimin kıvamı çok koyu da değil, çok sulu da değil. Gayet güzel, akışkan bir kıvam aldı. İçerisine yarım limon sıkacağım. Şekerlenme olmaması açısından. 1 çay kaşığı kadar limon tuzu da koyabilirsiniz. 2-3 dakika daha kaynadıktan sonra kavanozlarıma doldurmak istiyorum. Bir servis tabağı hazırlamak istiyorum. Çok güzel kıpkırmızı bir renk aldı. Kavanozlarımı sıcak sudan geçirdim. Kapaklarımı da kaynattım. Kaynar kaynar kavanozlarıma dolduruyorum. Hiç zor da değil yapması. Suyu da ayarlı ve orantılı oldu. İçine çekirdeklerini koymak istemiyorum. Şerbetini de içine koyuyorum. Kullanılmamış bir kağıt havluyla kenarlarını siliyorum. Kapaklarını sıkı sıkı kapatacağım. Reçelimizin kıvamını göstermek istiyorum. Tane tane bir ayva reçelim oldu. Tadına da baktım. Çok güzel. Çok lezzetli. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma abone olur, yorum yazar ve videolarımı da paylaşırsanız çok memnun olurum. Şimdiden size de kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, iyi günler.